Porodica, prijatelji i brojni građani Sarajeva oprostili su se danas od bosansko-hercegovačkog muzičara Kemala Montena. Na komemoraciji govorili Dino Merlin i Zdravko Čolić. Rade Šerbedžija, Zdravko Čolić, Hanka Paldum, Dino Merlin samo su neki od umetnika koji su danas u Narodnom pozorištu u Sarajevu odali počast Kemalu Montenu. Tokom komemoracije na platnu su prikazane fotografije iz života Kemala Montena, a publici su se obratili Dino Merlin i Zdravko Čolić. Njegove pesme su omeđile moj život i poznanstvo s tim čovekom. Imao sam 10 godina kada je u Pionirskom centru preko puta Vijećnice bila neka audicija i pevao sam Keminu pesmu Dušo moja. Tada sam dobio prvi aplauz, ali važnije od toga, jedna devojčica me počela gledati drugačije, rekao je Merlin, Kemin dugogodišnji prijatelj. Nakon Dina svoje sjećanje na Kemala podelio i legendarni Zdravko Čolić. Jednog dana nazvao Milan Stupar i upitao, imaš li jednu pesmu koju je trebalo da otpeva Josipa Lisac. Prihvatio sam pesmu Sinoć nisi bila tu i posle nekoliko dana u sarajevskom svijetu objavljeno da sam dobio nagradu za interpretaciju. Sinoć nisi bila tu je opredjelila moj život i moju karijeru, rekao je Čola. Sahrana Kemala Montena obavljena je danas u 14:30 sati u Aleji Velikana na sarajevskom groblju Bare.